lauhuai ei bangin ah ka kha sung tawntung sepna bawlnate Pasian in hong gualzawhpih a, tun ama i a bawlsa Nipi ni, ni siangtho ni ah ei banga a tate ei mun tuam gam tuam pana hong kaikhawm in ah ama tate, ama thu le late kikum khawm in, thu le late ngaikhawm dingin ah ei bangin ah hun nuam hun phate hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tu in ah i hunte kipan hi ni la, Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Lai Siangtho bel, Kawl Lai Siangtho bek nei ka hih manin ah Kawl Lai Siangtho Salan sung hong sim ning. Salan အခန်းကြီး 138 အခန်းငယ် 1 မှ 3 hong sim ning. ထာဝရဘုရားသည် အိုထာဝရဘုရားကိုယ်တော်ကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ အကျွန်ုပ်ချီးမွမ်းပါမည်။ အခြားတစ်ပါးသောဘုရားတို့ရှေ့မှာ ကိုယ်တော်ကို ထောမနာသီဆိုခြင်း သီချင်းဆိုပါမည်။ သန့်ရှင်းသောဗိမာန်တော်သို့ မျက်နှာပြုလျက် ပျပ်ဝပ်ကိုးကွယ်၍ ကရုဏာနှင့်သစ္စာတော်ကြောင့် နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါ၏။ I sim khiat Lai Siangtho tungtawn in ah a za ngai mimal khat ciat a tungah Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tu in ah i hunte a kipan hi to ni la, masa in ah gen-nop thu tuamtuam mate, gen-nop i neih a leh thupulakna hun hi zang ni leh. Hih Zomi ki-uapna tawh kisai in ah thupulakna themkhat nei pak ni in ah, a diakdiak in ah ei tak a san nuam pen mate, eite a ding in ah mate, Pasian in ah a tanu eite tawh khut kilen khawm ding in ah hong puak ngiat ahih manin ah ama tungah lungdam mahmah hang cih tua a masa in ah gen hang in ah, tua ciang in ah hih Zomi ki-uapna tawh kisai in mate, hih Zomi ki-uapna pen i gensa mah banga mate, bang tupna bang ngimna hiam cih pen i kigensa mah bang in ah, ahi zongin ah gen kikkik mai ni in ah mate. Deih lo pen in ah i Kawlgam ah i nu i pa khat in sihna manna i laigui zom nu le pa, u le naute khat peuh in mate, ei pianpih maw, tuate khat in ah nusiatna hong nei ahih leh Kawlgam sum 20,000 tawh mimal khat in ah mate, dahpihna maw, ki-uapna nei ding hi hang cih tua pen thukhun maw. In ah tua ciang in ah hih member, hih sunga member sunga a omte zong deih loh pen in ah khat peuhpeuh in ah a nusiatna hong neih khak leh pen a kibang mah a maw, a tam peng a tawm peng cih om lo in ah tua banga ki-uapna kinei ding hi cih, hih i group i Zomi ki-uapna i bangci dia thukhun maw. Hih Zomi ki-uapna i cih pen in ah pawlpi kuamah deidan lo, tua pawlpi tua pawlpi cih deidan lo hi cih mate, gen nuam hi hang cih tua teng kei lam pan thuzaksakna hi in ci ei leh lungdam ei. Tua thuzaksakna khit ciangin ah lungdam ko nuam i om a leh lungdam kohna le tetti panna hun a hong hi ni le tua pan. Tu kal bek hi lo a, a beisa hun sung khempeuh maw, a beisa hun sung khempeuh i biak Pasian in lungnop tawldamnate hong pia a, khamuannate hong pia ahinate a masa pen lungdamna ko nuam masa ing Pasian kiangah maw. Tua khit ciangin inntek ci zong i thei thei lo, amau i lungsimte pen Pasian in, Pasian kiangah ap hi lehang a lulu a ei in thuakzawhna kinei ding cih pen eite na mun tuamtuam ah maw, mun tuamtuam ah nasem ki-om ahih ciangin tuate mahmah zong tha i lak ding mah thupi sa pen ing. Na khempeuh ah Pasian koih masa den leng ci, Pasian i ka koih, bangci dia kei nuntakna mahmah zong na khempeuh ah Pasian khut sungah ka ap in pen mawk suak lo e maw. Lungdam huai mahmah, a masa lam bel ka inntekte pen gilo pian ahi ve. Ahi hang tu bangcia kei zong thu ngen ngen, thu ngen ngen, Topa aw, Zomi ki-uapna zong lut kha zel ding ka hiam? Ka lut hun ding hun ngah ding ka hi hiam cih ka lungsim bel bangci ding, bangci ding a maw, ka lungsim bel kham den e. Ahi hang Pasian kiang muanna taktak tawh ka get ciangin tun hun hoih hun pha a ngah hi kha in, hih tengah Zomi kiuapna teng tawh hun nuam hun pha zang thei ka hih manin ah, a masa, a nihna Pasian tungah lungdam ko kik nuam ing. Tua khit ciangah hih Zomi group sung pana ken hun ka ngah loh ciang ahi zongah hong theihsiam a, hong telsiam a, hong maisak a maw. A limlim a paukhial genkhial a om leh zongah, Pu Kual lam pan mahmah in zong en ah, hong theihsiam mahmah, hong hethiam mahmah ahihnate lungdam ko pen ing. Tua khit ciangah bang hiam leh, tuni ciangciang maw, cidamna hong pia i biak Pasian min phat hang. Tua, tuni tak bel tua teng hi vak, lungdam. A masa in ah Pasian tungah lungdam, tua khit ciang Kual tungah zong lungdam, amah hong ton, ken zong bangmah thei men lo, bangmah zong tel a siam men lo, ahi hangah hih dan a ei teng kimu thei a maw, hih dan a i om theih pen lungdam. Tua ciang tuni tak pen tawm khat buai pian, zing ko kiangah lockdown hi den in ah, tu na ka nasep thei lo kha khat kha ta in ah, zing ciang zong ka pute na stay in ding a hong sam dan hi in ah tawm khat kithawi bialbual pian e keimah. Tua teng tawh a hoih taka zong video zong hih man lo ka nang teng hih sem kawmkawm kaih ciangah, tawm khat kithawi kawm kaih ciangah theihsiam lo ci nuam ing e. Lungdam e. Kei tho in ciah ning, kei tho in ciah ning, ka Pa inn ah kei tho in ciah ning, ka Pa kiang lo ciah nading mun dang nei keng, ka Pa nong sang Zolai buang innte. Na thu sung nuamsa nawn keng, na kammal tha ngah nawn keng, na min tawh kikholhkhopna cimtak in. Nong piaksa na thupha tawh lungkim in hong taisan ta, theih loh ka patpuan bang sia ding hi ta. Kei tho in ciah ning, kei tho in ciah ning, ka Pa inn ah kei tho in ciah ning, ka Pa kiang lo ciah nading mun dang nei keng, ka Pa nong sang Zolai buang innte. Sep lo ding teng sem kha in, khoi lo ding teng khoi kha in, pai lo ding mun ah kei na pai kha in. Kholpi lawm gual ngaih teng tawh Topa nang hong nial kha in, hong ciah in nong sang Zolai diam maw. Kei tho in ciah ning, kei tho in ciah ning, ka Pa inn ah kei tho in ciah ning, ka Pa kiang lo ciah nading mun dang nei keng, ka Pa nong sang Zolai buang innte. Gualbawl ah a sia hi keng, keima thu a taimang hi. Ka na lawh pek loh cin tun thei ta ing. Tun le zua melma tang e, zua sian ma melma tang e. Ka pal lai sun ni bangin tum ding hi ta. Kei tho in ciah ning, Kei tho in ciah ning ka Pa inn ah. Kei tho in ciah ning ka Pa kiang lo, ciah nading mun dang nei keng. Ka Pa hong sang Zolai buang innte. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen le. Amen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei maw? Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah in thuman a theih kim ding Pasian in deih hi. Ina hih Lai Siangtho ka deihna pen bang a, mi a piangthak zong mate, ei teng pen piangthak lua hang cihna hi lo ina, a piangthak nai lo zong mi tampi tak om maw. Tua hi ina Pasian in pen ama lamah i vekpi a mi khempeuh ama sungah maw a piangthak ngiat dinga hong deih e. Tua hi ina en tun khat veivei ciangah pen kei bang phadiak kai ve, nidang khawngah bang hi leh ka pianthak ma ci se dep leh. Ka pianthak ma pen kei pen 2014 kum kha kua kha a den i 20 a e, a piangthak bilbel hi ina, tua pen tua ma khawngah hi leh ko UPC ka hi uh hang maw, mi khawng lam le pen ka nuihza tuttut e, cih dan khawngah om maw. Cih dan khawngah om ina, mi lam tektek le bang en nuam tektek cih dan ina. Kei pen mun khat ah a nawl khat ah ding ina tua dan khawngah om e, cih dan hi ina. Bang a le i pianthak taktak ciang pen tua dan a ki-om mawk thei lo maw ina. A piangthak nai lote zong pianthak mengmeng theih nading uh mate, Pasian in ama lamah mi khempeuh ama kiangah hong tun, ama kiangah i tun ding pen a deih Pasian ahih ciangah mate, i pen Satan khut sungah om lo a, vantungah ama i inn nuam Jerusalem inn thak ah mate, a lut ngiat dingah i vekpi a hong deih ahih ciang, ta teng khempeuh hong deih ahih ciangah tua pen i bang a, a piangthak nai lote a ding zong thu i ngetsak thei ding kisam maw. Ina i pianthak nai kei le zong ei le ei zong kisittel a, aw bangci leng kei ka piangthak thei tam cih dan a zong mate, thu ngen ding, thu nget bek tawh zong a kipiangthak zong hi tuan lo. Ina khat veivei ciang bang a kei bang phadiak hi nge, ka thunget khawng ka thadah hun om e maw. Thunget thadah lua kisa, zingsang khawng bang na bang, zingsang bang kikhang na sem tai ciang kikhang ma pian le e maw, nai khawng a lam khawng ging le thunget ding khawng bang i bang a kici koih ina, maiphiat samsam cih dan khawng a ki-om thei e maw. In a kei mahmah zong hi pai nge, thunget mahmah zong i hanciam ding, i hih theih zahzah mate, i hanciam ding zong tua zong kisamsa ing ina, ka thugen nawn kisukal mang ding maw ina, i ok thei siam leu cin ta ciang bang a le hih tapa taimang thu bang hi le pen bang a, a pa kiang pan a, a pa neihsa teng tawh lungdam, bang a om nuamsa lua ina tua pen amah le amah ki-uk nuam mate, pa sung pan a, pa kiang, a pa inn sung pan a i utna uh la amah le amah in na khempeuh ci mai ni, sum le pai ahi zong bang bang ahi zong amah le amah mate i ki-uk nuam ina paikhia a pa kiangah i pa aw ka ngah ding kham le ngunte mate, sum le paite kei a i tuam ding teng pia in ci ina tua teng tawh paikhia, paikhia ina amah zong tua a paikhiatna ah no zong na theihsa uh bel hi in cin a, tua a paikhiatna pen kialpi tung ahi ve, kialpi tung ina i kialpi a tun ciangah i hih mihau khat pa kiangah mate i nasem ding ina va siau dan ahi ve, va siau dan ina tua pen tua a mihau pa in zong i ken ama nasep ding zong om pha lo dan hi ding ahi ve, zong hi thilthel ta ding ahi ciang maw. Tua pen amah tawh kituak bek bang a vok an pia ding a mate, vok cing ding a, vok cing ding a, amah pen vok cing ding tawh zong na kitan ta hi mai thei maw. Kithilthel ta, a neihsa om nawn lo e, tua dan ahi ciang a i bang a vok cing ding a bek koih thei maw. Hih dan khawng a pen i sitset pian le zong a dang khawng a zong na nei thei ding ahi ve. Ahi hang amah pen zawng lo ta, bangmah a neihsa khempeuh om nawn lo ahi ciang a i vokte a cing ding bek a bek, bang a vokte a cing ding a bek kitan ta ahi ciang a vok cinga na koih mai ta e maw ci dan hi na, tua a koih ciang zong a tua a mihau pa in pen a nek ding zong na pia lo hi thei mai de ve. Vokte i nek kim lai tua bek hui bek apte duh kawh ci leng maw. A tua pen a dang nek ding khawng zong na pia lo hi mai thei. Tua dan hi na tua kawmkal a pen banga amah zong kisik thei mate. Kisik thei na, aw, ka pa inn sungah silate nangawn in zong a kham zawh lo, a gaih zawh lo mate. A gaih zawh lo i a an nengte uh, a an khingte uh mate. Tuate om sam ding a ci dan khua kiphawk thei ci leng mate. Tua dan ci leng. Tua pana amah zong bang, amah zong a pa inn sungah tua teng pen a ngaihsut ciang kisik thei in a pa kiangah a zuan. A pa kiangah a zuan ciangah a pa in a gal pana mu tiuteu ahi ve. Mu tiuteu in a muh ciangah ka tapa, aman pen a lungsim sungah ka pa kiangah ciah in ahi leng i ama ta dingin zong kilawm nawn lo ka hih ciangah ka pa kiang pana ka neihsa, kei neihsa ding teng lakai a paikhia ka hih ciangah ka pa i a tapa dia zong kilawm nawn lo hi hang maw. Tua hih ciangin a i ama i a sila khat ding vekin a va pai ning a ci in a tua pana pai ahi ve. A pai ciangah a pa in a gal a inn sung pana a tapa a cia a gal muh ciangah hi dan a ngak, ei mihingte bang hi leng zong a pa cih ciangte na ngak hithiat, a inn sungah na ngak hithiat le zong bang a kingah luai ve amah pa hi ciangah. Ahi hang amah tua ci lo in a, a pa in a pen a tapa a gal muh ciangah va tai tiuteu in a tapa ngawng kawi in a nam ahi ve. Tua dan a ei zong nidang hun khat ciang mate i bang a piangthak, i pianthakna pen i ci dap koih lo a maw, dap koih lo a, i thaksak, i thaksak tawntung le nidang ciang vantungah a si lo ding mi om lo i ciangah vantungah i tun ciang i pa in ei a ding tawh a kituak a lesong mate, lesong lianpipi ei a dinga ong koihsaksate ong pia ding hi ci zong gen nuam i ngei, gen siam ki ngei. Ina. Amen. Ciang Lai Siangtho mun khat ong sim beh lai ning ei. Isaiah lian 55 a neu 6 maw? Isaiah lian 55 a neu 6. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai in thu ngen un. Ina Lai Siangtho simnate Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. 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 Na thu pen i nget nget ding e maw? Thu nget pen val cih dan om lo e. Val cih dan om lo ina. I haksatna khawng pen khat veivei ciang haksatna khawng om leh i lung khawng ham ko ve. Kei bang phadiak ahi ve. Haksa leh pen ka lung ham ina kuamah tawh zong ka kiho that a, hong kihopih leh zong i bang a hong hopih den bang ci na hia, a bang ci na hia ci leh bang, bangmah ci keng e ci ziauziau e, bangmah ci keng e ci in a hiang pen bangmah ci keng e ci hang i maisuah in hong piah ziau e. Hong piah ina i koi bang a, kei bang khat veivei ciang pum lungham, pum lungham thei e maw? Ina i bang ci na hia, tuni bang ci na hia khawng kici leh pen ka heh suak semsem e, hong kihopih kei vet leh ut zaw e ci dan khawng ahi ina. Tua dan khawng ciang ei lunghamna mawkmawk pen kuamah theihpih lai khol lo e maw? Tua dan khawng ciang a pen ngaihsut lo dingpi khawng kingaihsun thei e maw? Vak mang ding ina, paikhia mang ding tua dan hi leh khawng kici thei e. Tua dan hi ina vakkhia mang ina tua dan khawng in om le hang na a hoih ding hi tuan lo e maw? Ci dan hi ina tua hi ciang a tua i vak mang a ei lungnop loh mi teng pen bang a mi hong hopih khat pen mi khempeuh pen i muhna pan a en i a sia bekbek a kingaihsun e maw? Ei hong mudah ei i lungham khin ahih ciang ei tungah a heh ding a mi khempeuh kingaihsun ta e. Tua ahih ciang tua dan a i om ciang pen tua dan hi lo zaw ding ina thu ngen ina mate ki-ap ina Topa kiangah aw Topa kei a bangci mi ka hiam ci dan maw? A kei mahmah a kipan e maw? No bel tua ci kei na ci kei bang tua ci kei le kei zong ka kihanthawn nai pa de le. Ina thu nget tangtang ding a mite mawhna ahi lopi mate ei i lungsim a i gitlohna khawng pen mi mawhna khawng kisa thei e maw khat veivei ciang. Tua dan ahih ciang tua dan sa lo ding a a zenzen in mi mawhna hi le zong ei mah in maisak le hang amau zong bang a i ei pen hoih taka hopih ding hi ziau e maw? Mi khat tungah i heh leh kiho vet kei leng mi nih a om hi ve, kiho vet kei le hang cik mah hun ciang kihona hong om lo ding e. i heh mahmah hang ei mah in hopih kik leng amau zong aw dam taka hopih kik thei mate. Tua mah banga i hehna khawng pen mi tungah hi banga heh lo zaw ding in ah, Pasian tungah mate ap ding in ah thu ngen tangtang leng a piang thei lo om lo, na khempeuh Pasian in ei a dingah a hoih penpen hong gelsak tawntung Pasian hi cih tua teng gen nuam ing ei le, lungdam.